ಬ್ಯಾಚ್ ತಗೋಬೇಕು. ಯಾವ ಲಾಯ್ಕನ ಇದು ವಿಭಾಗನಾ ಅಥವಾ ಮೇಕೆ ಆ ಬಾಲೂರೆ ಮೇಕೆ ಆ ಬಾಲ ಛೇಗನ್ ಫಿತೆ ತಮಾರಿ ಮೇಕೆ ಆವಾಯ ಮಾರಿ ತಮಾ ತಮಾರಿ ಬೋ ra tôi mãi kèn tông ba tí thao mua ở dưới chi để ra tôi mãi mà kèn tông ba đem mà lên đi về ai dùng áo mì ra bữa đi ra ai ai dùng đi ra thì bị bệnh cha ai dùng người bắt cô làm sao อาศัยอาถุฐาวะนะวิริยะเนี่ยตะชาอายุในเบ็ดกูจำตัวจำตัวเองแล้วเปลี่ยนไปแล้วต้นติ่งอะไรบ่ไอ้วิริยะนี่แหละส่วนอย่างตะชาอายุในเบ็ดกูสึกก็เปลี่ยนไม่ได้หรอกส่วนอย่างตมารีส่วนตีได้แล้วไอ้กูอ่ะลุ้นๆนี่แหละเฉยป่ะเนาะลุ้นๆนี่แหละเฉยสาอจูเหมี่ยวลงเนี่ยลุ้นๆนี่แหละเฉยสาลุกกูเว้ยดีอยู่ไซต์ตัวกูเว้ยลุเว้ยตะเกรันอาถุได้ขะจะตมารีโออาถุอะไรก็บ่ตะตีเนี่ยวริยะกูตะตีสุดแล้วกูวินนี่ถั่วเลยมาเว้ยผิดๆอายุตะคู่ไปเนี่ยพ้องเนี่ยมาไว้ผิดๆน้าได้กินเนี่ยด้วยอ่อมาไว้ผิดๆชุเลยจ้อๆย่อๆหมอมๆอะไรบ่เนาะถ้าอายุมั้ยถ้าใบแม้ดีมาอายุก็ใต้ไม่เปลี่ยนเลยจ้ะชุอ่ะจะเตียอัธุละละชุจะละเนี่ยกันเนี่ยจานี่ကျားနေတော့ဒီခန္ဓာတွေရဲ့ကိုယ်ကာယကြီးပေါ့နော်သူကတကိုယ်လုံးကြီးကိုသွားပြီးတော့နှလုံးသွားသွင်းလိုက်တယ်နှလုံးသွားသွင်းတော့အိုင်ကပြန့်တယ်ဆိုတော့တမာရီမဖြစ်ဘူးဒါလည်းနည်းနည်းသိပြီးပေးရတယ်တချို့အဒီတရားအထုတ်တဲ့နည်းနည်းကြားလိုက်တဲ့အခါကျတော့တမာရီအထိုက်လိုက်လို့ရှိတယ်ရှိတော့သူကဒါပေမဲ့တမာရီကပြန့်တယ်ဆိုမဆူဘူးပြန့်နေတဲ့အခါကျတော့သူကဒီမထိုးဖောက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်တကူအဲ့တော့တကူလုံးကြီးပေါ့ပြန့်တယ်အဲ့လိုတော့မပြန့်မိသေးဘူးအဲ့တော့ဝင်နေထွက်နေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီတရားနှလုံးသွင်းတဲ့အခါမှာကျင်းတည်တဲ့ကျင်းအောင်ပေါ့နော်အကျဉ်းချုံရတယ်အာထုတ်တဲ့ထဲမှာလည်းအကျဉ်းချုံတယ်အာထုတ်တဲ့အာယုံထဲမှာလည်းအကျဉ်းချုံရတယ်အာယုံကပြတ်သွားတချို့ကဒါအရင်တော့လည်းကြောက်ရတယ်ဝင်နေထွက်နေဘူးအတ္တမထနေပေါ့နော်နှာခေါင်းကအစရင်ကြိုင်းအလေချက်တိုင်းကအဆုံးဆိုပြီးတော့စလဲဆုံးအဲ့ဒါကြီးကတော့ပြန့်တယ်သူကတလျှောက်ကြီးဖြစ်သွားတာအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးစလဲဆုံးဆိုတာကနှာခေါင်းရဲ့ရင်ညွှန်းရဲ့ချက်တိုင်းရဲ့ဆိုမရဘူးပြန့်တယ်အာယုံကမပြန့်စေချင်ဘူးအဲ့တော့ထိတဲ့နေရာတိုးတဲ့တွန်းတဲ့နေရာအဲ့နေရာလေးမှာပဲပထမထိတာလေးအစထိတာလေးအလယ်ထိတာလေးအဆုံးတိုးတာတွန်းတာလေးအစတိုးတာတွန်းတာလေးအလယ်တိုးတာတွန်းတာလေးအဆုံးဝင်လေးတခြားလုံးဆွဲသွားတဲ့အချိန်မှာအဲ့တနေရာပဲကြည့်နေတယ်နော်တနေရာအစလည်းဆုံးဆိုတနေရာပဲကြည့်နေတယ်မပြန့်သေးခြင်းပြန့်သွားလို့ရှိရင်တမာရီမရှိတော့တမာရီအားနေ
ไอ้ตัวนั้นตัวเนี่ยเนี่ยมาต้นเนี่ยตัวนี้ตัวเนี่ยตัวเนี่ยเนี่ยอะไรมาเว้ยใส่กูท่าเนี่ยเนาะไอ้เอาตีท่าว่ะอายุมันดีเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวมาเก่ามาเปลี่ยนไม่ดีเนี่ยไอ้ที่พอมาเว้ยตีเนี่ยเอาวิริยะลิใส่ท่า แล้วตัวอาทุกเดชามาชุดนาเรจีเนตุลุเชนเนลีมาจอยดิบยังอยู่อลุยมาวูไอ้นาเรเนียลีเวลุเชน่ะอายุไอ้เนียลีเวยาไม่เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยเนาะอายุไม่เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยอายุสูสีวะ อายุสูงสิ่งไอ้เนาะแต่ก็อาทุเด็กกันอาทุเด็กเราบ้ามาเส้นน้ำนี่แหละอาทุยังบ้ามาเส้นน้ำเลยแต่เส้นน้ำเด็กเนี่ยอาทุยังบ้ากูรู้จริงแล้วเรื่องนี้ตัวที่สุดเป็นเตะ ที่สุดเป็นเตะเอามาบ้าอาทุอะไรนะวิริยะอาทุอะไรที่สุดเป็นเตะเอาแต่ไปรู้จิ้มเลยไอ้คนอะไรมาเนาะคนอะไรมาเบียดอะไรอายุตะคู่ไล่มาตัวนั้นไอ้เตเนียลิรู้จิ้มได้รู้จิ้มไอ้เตเนียเรามาเอ๊ะเต็มติดตะคู่ปล่อยไล่เนาะเต็มปล่อยไล่เนาะเต็มปล่อยไล่ ติดตะคู่ซาเดียนบีอ่ะเวนลีมาชูเกนเอาว่าไอ้เวนลีที่เดียนเนี่ยบ้ามันไม่ใช่ซาไปชูไล่เด็กเข้ามาที่เดียร์เลยซาปอลอะไรไอ้อะไรไอ้ที่เดียร์ลีนักวันนี้นักก็ที่เดียร์ตะคู่ที่เดียร์ตะคู่เลยดูอะไรดูอะไรดูอะไรไอ้ติดติดดีปอนี่ไอ้ลูกไอ้ที่ดีมีอย่างจี้อ่ะตะคู่บีตะคู่ปอปอนี่เราไม่อย่างจี้ละที่เดียร์ลีเดียร์เลย ปรมาตถคาถีไปนอกจากคาถีแล้วเลยนอกจากคาถีแล้วเลยที่อะไรอะไรติดติดดีปอนี่เลยดูได้ตรงไหนอะไรเลยดูได้เลยตะคาได้ตรงไหนมาบุญเลยนอกจากดูได้ตรงไหนเลยนอกจากเสร็จได้เลยตะคาดูเป็นก็กลิ่นชูว่าละชูว่าเยอะจีเลยบ้างไอ้งานนี้ชูตัวอะไรดูได้เสร็จทีมันเองไอ้จังเดียชูรู้สิชูเรื่อยสุดเลยไอ้จังเดียขณะกูยะขณะกูยะชูว่าชูเรื่อยสุดได้แต่มูรีดูเยอะดีเลี้ยวสุดตรงไหนละ ดูว่าดีเยี่ยมไปที่ไหนแต่น้าเลี้ยงเบี้ยวเยี่ยมไปกับเจ้าตัวนั้นเบี้ยวกล้ามกล้ามตัวเด็ดๆนักเข้าเนื้อดีเรียวเว้นนะดีเรียวเว้นนะก็เสด็จที่เว้นนะเสด็จเว้นที่ได้เรียนเลยเสด็จตัวนั้นเรียนเลยเสด็จสุดละก็ตะคู่ปอบเบี้ยวนักตะคู่ตะคู่เบี้ยวชอบเบี้ยวเบี้ยวนักแต่เด็ดๆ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 เด็ด
này cái đây tí nè. Ấy thế mà cô anh luyến tỏa lại thế này, ấy bỏ ra mà tí rồi. Lớt tỏa rồi. Lớt tỏa anh hả, lớt tỏa rồi, tôi phải cắt chì. Ấy ra cô phải cắt chì đi, cắt chì đi. Cắt chì này, tí tí nè, tí tí bỏ ra đi. Tui là nè. Tui là tui nà đi, tí tí, nó thật bỏ bỏ nè đi. Nhìn em mà, nhìn là lên. Thầy lết tui mà. Ấy là tôi biết sâu phần mà lớn đồ. Anh lúc biết sâu phần mà lớn đồ, anh lúc cái thì này ngồi đi à. Bù say à. Bù đi à là bù say à đấy. Thế thì lên, bù thay à. Thế thì này bù đi à, cũng bố đến à. Thì ở tết tết để bó nì ra, cũng chỉ khai mình. Thế là, ta nói là, cái lâu gì ở khai gì mà bù. Cô lên mong nè, cô lên tới lì nè, xì lại lì chê gì vậy là. Thì ra đi à. ธรรมะตะคู่ที่มีเป็ดตัวนอกทุกอติติสาทูเนี่ยล่ะตุ้ยเนี่ยล่ะกูละมองนี่กูเล่ตะลิเนี่ยฉิฉิหละวินนี่ถั่วเลยฉิเนี่ยเลยสุดาว่าตั้วเนี่ยวินนี่ถั่วเลยเนี่ยแล้วกูนครมันมายัดเนี่ยไม่ใช่ตั้วเนี่ยล่ะ
lì đi à cô nó không ngủ tu hành đó lại tu thuật đó lại thi vi ở thuật này làm sao giải này làm gì chứ ấy đó sẽ đại đi tết tết đi sẽ đại bỏ này làm ấy là đi miền này biết số bản đề biết số bản đề ông ấy bảo bù là đấy đó thứ này người ya u bù sai ấy luôn đi tết đi miền ông ấy nhưng mà nó đó trong đó khi tết xuân tết vui vậy quên nè thuật đề bà tết gì mà biết số bản là mất đề cứ quên đi thuật liền bỏ mà thi đấy bỏ mà tu đấy tu này bỏ mà สาเลสงสาเลสงจีได้กันมาแล้วแต่มาสาเลสงจีได้บ่เฉยไหนเฉยไหนมาติติดิปอนี่แหละทีละเลียเนาะทีละเนาะทีละเนาะทีละเนาะทีละเนาะทีละดูราลิสละเนาะดูรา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 
tiền là tế giới đi ấy lúc rồi tế giới đi miền là tế giới miền là lúc gì đi theo mà sinh viên giá gì phải là sinh viên giá gì phải là lúc gì thì bọn mà biểu mũi là biểu mũi là lúc gì biểu mũi là mà ấy thế mà ni đẻ là mà tâm ái sợ chết đã lỡ cả mà lại liên lụy à cố ý nên mà cố biểu mũi ông này à cố ý nên mà cố biểu mũi với chúng ta biến gì thoát chết đi là chưa à tu ấy nên mà biểu mũi đâu ấy đâu vậy cố xây gà lại cố về đi nên lòng tôi này ai mà biểu mũi đâu xây đi biến gì thoát ra biến thoát thì ai mà biểu mũi đâu thì mà thoát đâu tâm ái à nó là tâm ái là chứ mà đi cả thôi mà trong đi à tu khảo là sao đã bỏ rồi, biểu mũi là đi bộ, biểu mũi này đi ai mà đi, không được gì đâu, cố ý nên mà cố biểu để lừa biên mà đó rồi, thì ai mà về, nên đi làm về, cố nào luôn tôi nên ai mà về, sao cái tâm ari sao, ấy đó, từ đi nay uri ao tìm gì đó. Thì thi lên nhà mà xíu việc tu lên tôn lên nhà mà xíu việc, tất tất đi bỏ nè, rất đắt, chỉ làm, cái đó liệu mà chỉ riêng chỉ nè, biết đại lý biết đại lý rồi, nào giờ mà miền nhà sống chết rồi, mà đi điền sống chết rồi, tất tất bỏ ra đàm miền nào đấy, thì xíu việc rồi bảo mà sao mà đó, cuối nhà này mà thiên sáng đó đấy. Ai đó, cái này ở địa ở bút em à, có bao nhiêu? Ai đó, cứ nằm ở đó đó đông nhiều bị đó, thì ác sát thì ác thì chả có nữa.
ชาละก็จี้อ่ะแล้วปัญญาเปลี่ยนไปแล้วจะรู้ไว้ပြောอ่ะล่ะเว้ยแล้วก็กูแท้มาจ้ะတော့ว่าทินชาเลยสากูแท้มาทินชาอยากมาทินชาอ๋อเตี้ยเตี้ยไม่ตื่อพ่อซื้ออยู่เนี่ยไม่ตื่อจ้ะอืมไอ้หลูนี่มาดากล้องมาเลยมาดูกันอืมแกกูไหนกูไหนบาบาฤทธิ์ฤทธิ์หลบออกกูเนี่ย ဝိပဿနာကဒီဖောက်တော်ဆရာတော်ကြီးဆိုဘာအမြဲတမ်းပြောလဲဆိုတရားဆအတွင်းဇံကိုအမြဲတမ်းတည်ထောင်ရတယ်တရားထုတ်တဲ့ကဇံကိုတည်ထောင်ရတယ်ဘုဖို့ဆရာတော်ဖေကသူမစငါးမိနစ်လောက်တမာလူကြီးတရားလုတ်စငါးမိနစ်လောက်တော့လုတ်မအဲ့တမာလူကြီးရမှာဝိပဿနာကိုခန္ဓာကိုယ်ကိုပြန်ကြည့်လို့ပါလို့ဒီလိုပြောပါတယ်သင်ပေးပါတယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးတော့တမာလေးတည်ထောင်ရတယ်
ấy đó thì phao đó xe đó phải yêu luôn xem nhà đó xem thì lấy cho nó mà nhà mà vô xe đó phải yêu luôn sáng hôm nay nó lấy đi phơi ra mà mau tâm an đi ăn ấy đó tâm an đi rồi vừa đi ăn này vừa đi ăn mà nó vừa đi này vừa đi ăn chỉ cần ngồi bên bên đó này à thì giờ ngắm lên lâu lâu đã về vừa đi này vừa đi ăn ba má tôi mình này tâm an tính cả bài lên lâu mình này cứ lâu tí vì rồi ธรรมะตังกัปปะเลยบ่ธรรมะตังกัปปะหลุดออกก็เลยถือเว้ยบ่หลุดออกก็เลยคือกูอเตยอัธุฏฐะกรรมปี้ได้เลยเปลี่ยนภิกขุอายุปิ้วภิกขุวิปัสสนาชุโลยะธรรมะตังกัปปะนี่เปลี่ยนลงรู้ยะวิปัสสนาก็อเตยอนาคตปิสุบันอกชุโลยะทีตมะยงเนี่ยมโนตวะนี้ตีถ่ายด้วยกูปี้เกิดหานี่กูอายุเปลี่ยนภิกขุไล่ลงเปลี่ยนสุบันเปลี่ยนเตะตัวละบาไอ้อายุปิ้วได้เฉยๆ ပြစ္ဆုတ်ပံတက်ပြီးအဲ့ဘာမှပြန်သုံးတတ်တာတမန်သင်္ကပ္ပတွေလောက်တာပါပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအနတ္တကိုသွားဖို့အရေးကြီးတယ်အနတ္တကအပြပါယအပြပါယဆိုတာအဲ့တော့မှာပုဂ္ဂိုလ်ကိုမပါဘူးအဲ့တော့သူသဘောသူစောင်းနေတာပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါလုံးမပါဘူးဟုတ်လားဒါပေမဲ့ဒီအရာတွေအခြေခံစပြီးတော့ဒီသုံးသက်နှစ်ခေါ်ထားတာတွေပါဆိုတော့အရင်တော့သိသဘောမပေါက်ခဲ့ ตรงนั้นก็ดาดาละกระเบียนมวยเนี่ยฉิเตะละเตะตั้วอยู่ลูกคณะกูอยู่ตั้วปกปู่ตัตตวะลงปรมาโซมเนาะกูอ่ะยังว่ากุกุกุกุตัตตวะเนี่ยตาอันเนี่ยแตะเนี่ยไอ้อะไรกูอาจารย์ก็ยังไม่ค่อยจะเปลี่ยนแต่ละอย่างอ๋อดิโลดเซนเนี่ยผู่ชุดดิโลดเซนเนี่ยผู่โลยาได้อยู่เลยอ่ะเนาะดิปรมัตถ์เท่าไตยไม่ตั้วได้อยู่ตุ๊เนี่ยไอ้เราไตยไม่ ไม่เอาไหนบ่เนาะเตียวไหนจะมาดูได้ด้วยที่ชุบประมาทเตียวไหนเนี่ยเลยตัวไม่เอาไหนนี่ได้เลยแล้วกูเนี่ยมามาดูอยู่กูเฉยๆมามาดูอยู่อเส้นเนี่ยชีเตยอ่ะตัวไอ้เนาะที่อัตถ์ชูราเลยเนเนเลยရှင်းเปียอนัตตะอเนเลยอย่างที่สึกกะสึกกะชูเลยบ่นะได้ตื่นซะอยู่อ่ะสึกกะชูจินะสึกเสนาเลยဖြစ်တယ် ကားထည့်လိုက်တာစိတ်ကြောင့်ယင်ဒီမှာကြီးကားတာစိတ်ကရုပ်ဖြစ်တယ်เนาะအချောင်းအကျိုးတွေလာမှာဒီတက်မှာရုပ်တည်နိုင်တယ်ဘယ်လိုဝင်သွားတယ်ဆိုစိတ်ကသွားတယ်ဆိုမှတ်တာသွားတာလေးပဲသွားတယ်ဆိုတမိုးကြီးနေရာပြောတာဒီလိုပဲပြောရတာတကယ်လုပ်ငန်းကြလေးစိတ်ကခြေတော်ကြီးကိုရှေ့တွန်းတဲ့အလုပ်ပဲလုပ်တာစိတ်ကသွားတာတွေပဲမသိဘူးစိတ်ကခြေတော်ကြီးကို ชีดอกจี้โอ้ชีดต้นเนี่ยอัธรมุเสนาเนี่ยไต่ต้นถ่ายไล่ไอ้สิทธิ์เสนาเจ้าหมดดีชีดอกจี้อ่ะตู้ได้อยู่ต้นได้อยู่ดีขึ้นมาตู้ได้อยู่ตู้ได้อยู่ขึ้นมาไอ้เหี้ยๆชีดอกชีดอกตลอดไอ้ชีดอกชีดอกก็คันน่ะยะไล่ไปเอ้าต้นเนี่ยหลุดจากหลุดเนี่ยตวาดเลยหลุดขอได้ป่ะแต่คือปรมัตถ์มาแล้วตวาดอ่ะไม่ใช่สิทธิ์เนี่ยสิทธิ์ษาจุ ခြေတော်လည်းမရှိပါခြေတော်နေရာရုပ်ပဲတိုးတဲ့တွန်းတဲ့သဘောပေါ်သွားတယ်တိုးတဲ့တွန်းတာပဲရှိတယ်ခြေတော်မရှိခြေတော်ကြီးရှိပြီးတိုးတဲ့တွန်းတာမရှိလို့ရပဲမှသွားလို့မရဘူးလေပြတ်တဲ့လူလေစိတ်ကြောင့်သူကတိုးတဲ့တွန်းတဲ့ရုပ်တွေမပေါ်တော့စိတ်ကြောင့်စိတ်တရားရုပ်တွေဖြစ်တော့ဘာမှသွားလို့မရဘူးခြေတော်ရှိလည်းသွားလို့မရခြေတော်ကသွားတာတိုးတဲ့တွန်းတဲ့ရုပ်ကလားသွားတာလို့ခေါ်တယ်ပြင်းပြလို့
đi xây dựng chỉ mới chỉ cả để xây ra được như thế này, chỉ mới chỉ là tôi đủ về cả, chỉ mới chỉ là đi ngã lề đi siêu tuấn lại ôm mèo lụp nhà bây giờ bảo mà mình xin mà đã là vì tên này đi anh ấy tên này thì áp nhà bây giờ đi, cái cái đó này, nà nà đó này, áp nhà bây giờ đi, yêu anh đâu mà đi, xem khách đẹp biểu này anh lề mi vào nhà ông chết à, khăn khăn tên này đi à đấy, ha, ấy là tìm mà nà đào quan à, chỉ mới chỉ là tôi đủ về สิ่งจังสิ่งแม้ที่จะสิ่งจังสิ่งใดอยู่ที่เพื่อนตัวเองจิมบัจจิการ์ดอะไรไอ้จิมบัจจิการ์ดอะไรงาไอ้จิมบัจจิการ์ดอะไรลีริกูตัวนี้ชูตัวนั่นเองมาเลยตัวมาลุสิ่งนี้ไม่ใช่จิมบัจจิการ์ดอะไรลูกตัวตัวการ์ดอะไรลูกสิ่งจังการ์ดอะไรเพื่อนไอ้เรื่องเล็กๆแบบลีริกตัวตัวเวนตัวนั้นลีริกอะไรนักข่าวเนี่ยเวนไลเอามาลุพยาบาลยามิสิจิมบัจจิการ์ดอะไรลีริกงาลีริกูสู้อยู่ไรเอามาลุ
phá phá mới xíu tôi lâu từ lâu nè tôi bố từ sau này chạy nè mà lý đi hay là tôi từ trôi huế huế là nè thì chỉ mà chỉ là gai huế là nó lên lý đi hay lý ngàn nó không như thế này ôm mày luôn ấy luôn xây mới xíu ấy luôn tìm mới xíu thế là nó không như là lý đi là lúc gì ngàn xí chụp lại ôm mày luôn ấy là mới xíu ấy là cụ trạng thi và bộ ấy là cụ là lý cái này ôm mày sửa đẹp nhà bà nhá mới xíu thế là ấy là cụ lên tôi từ lên thi rồi thi rồi rồi lại tôi bố tôi dọn bỏ lại về ấy thi rồi giờ lại bỏ lại về rồi ấy thi rồi giờ lại tôi từ bỏ ra ngã xây tiểu lý ngã là ngã thi rồi bỏ rồi tiếc ông nói lại mày lúc nhà bà nhá mới xíu đấy mà tôi thi lấy được này xây cái này bây giờ bỏ tôi về không mà cô thế sự ở đâu mà nghe là ấy thằng mà lý á là tôi từ bố từ sau này nhá tôi lâu ngày này tôi lâu nào cháu chú đã tìm nhà về dấu trí nè nỉ á cháu chú đã tìm nhà về xích cả lại lý chỉ mà chỉ cá ông lúc đó ông mày lừa tôi ăn lừa tôi bao nhiêu đồng mà chỉ xích cả xin nào lý với chưa bỏ ra chú chỉ nói xin nào chưa bỏ lên đấy tôi chỉ mà chỉ lấy tôi đủ cá bỏ ra về xích cả ngày chỉ mà chỉ cá ông lúc đó ông mày lừa ăn lừa phía bao nhiêu đồng mà chỉ sức cả lên tôi được phổ bị chống giáo rồi là vậy, nhưng mà chắc lên tôi được cao rồi là vậy, nhưng mà chỉ cao là lên lý địa lên tôi đủ quên là vậy, lý địa tôi đủ quên là không có tôi đủ thi rồi là vậy, thi lấy cái này lên thi được bao nhiêu lên tôi đủ bao đó là, ấy thằng mà ngã siêu ra lên mà đi, ngã thi ra lên mà đi, ngã thi ra lên, mà chỉ ấy là đi khai na coi lâu lâu là vậy, cố vậy này mà, cố một vậy đi. Đó ấy sự bao nhiêu ấy là lâu lâu dài rồi lấy mà lì quý ra cho nên vừa nãy giờ ngã siêu về ngã lâu để cái công thế này ngã tí để thế là ta có cuộc liên quan đến mà tất cả bạn lâu gì khi mà ấy là bao nhiêu mà là ông chết được rồi miếng gấu nè sau chết được rồi là ngã miếng này ngã siêu về ngã thi ra thì ngã tí để công nó cũng ấy là phê này đúng không ạ đã anh em như này phê này Atta ra. Anatta ra. Oh, tay ra tụi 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 cô ấy đi trong đi ài biết rồi này đi đi vừa đi ài tham ài con này thay đi con thì bây giờ pin nhà máy xe để cho nó công tiền đi ra thì về mà à là pin nhà máy xe để cho con mẹ mẹ tiền ra đi ra cô nhà này mà thay đi một thiên sao rồi là cô vào luôn rồi tham ài mấy cái luôn này luôn phía thoát này tham ài mấy cái này thì nó mà nó luôn cái ài này này về về nhà này ôi ta thế nào ước là nên nhà nào bao cô thế này ngoại ai nên nên nào bao cô ta đâu ai nên nên xem ta nên nhà ta thi đi nên nên cô biết cô là cô gì à? Hả là ấy đó. Ô, tôi, anh đó trên này ba đứa mình xin đi đâu? Tôi mà đi đâu trên này mà biết được bên này cứ lo đi toàn nó nhà ấy mà đi đại là thằng nó nhà ấy đi vào. Cô trên này biết được hả? Là đại nhà nhà nó làm cái gì? Mỗi gì sự được bỏ, tôi bảo trên xuôi này để chạy mà đi mà bỏ nó. Mà chú chị này bị lừa rồi tôi dì sẽ là mong điểm được khi nào nhân viên rồi đó bố, anh lừa chị này bị lừa lấy gì mà bố, chị này mà bị lừa là mối vào mà khen là bố, cô mà anh lừa chị này mà bị là cô khen à, đó là, tại mấy bà má mà biểu diễn mà lừa, đi lấy nhau mà nó sang miền là bị o, tiếng rồi thì lừa đi là về, tiếng rồi thì lừa miền này, béo ngon là về, đó là, thế là, đi quên đi thôi thì lừa siêu nào là ai mà, tên là lẽ cháu anh chú đi theo mẹ cháu anh chú trên này xây gạ cháu thì xu đây dùng chi à chú xu đây dùng chi cháu xu đây dùng chi à trên máy đi ca rồi là xu đây dùng chi ấy trên máy đi ca rồi xu đây dùng chi phải đổi đi tu hay nào lẽ chú dùng thì xu đây trên máy đi ca rồi là cháu dùng trên máy đi ca rồi đấy cháu dùng cho đi tu hay nào đấy chú dùng gì phải ấy đi tu hay nào đấy chú dùng gì cho một thi đấy,
là đi đi tu mình là ha cháu biển phía thi để yoga cả chú biển phía ấy thi để yoga cả cháu biển phía ti để này cả chú biển phía à ta về xí đã đi cô nhà này khen là khen cô ha tâm hà đi ám xí rồi đi ấy hà đi đều alo bay mai này này mà mình mới là qua bốc bộ đất vậy cô thấy mù qua biển nào với đất nào qua là người ta biển cô đi xa được chưa chứ đâu cô thấy mà bốc bộ đất vậy dù gì à bốc bộ đất vậy alo dù ma này là gì mà qua mà bên này này ám xí chưa đi lô xe đã là đi lô xe này đã mà là xe này đã mà là tiền về đã được nó tâm an tinh gấp cứ tâm an tinh gấp tiền về lại chứ nó mới là rồi chứ nó tiền về này tâm an tinh gấp về tiền về này nè điều này thì chỉ anh ấy tìm mình này bồ xin ra này nát đau bồ lô chi à mẹ, bồ mát đau bồ lô cao à mẹ, cái là về tìm này này, cho nó qua gù về lô à mẹ, cho nó đá lô về này thế là qua gù là tôi già, qua gù là đá gù không này à mui à mẹ, ta tâm an tịnh, tâm an đi mà kiện là đá gù không này à mui à mẹ, tâm an tịnh cái bà bảo là đá gù tôi à mẹ đi, qua đá gù tôi, là ai cho mà đi à điều dù mà đều tốt tiền phải trả cho tâm an đi rồi đấy, đó là dù mà em như mà trả điều giá là mà bỏ tòa hoa à này điều lịch sử đi à, tôi biết tòa hoa liệu à, điều cú nhẹ này mà bang này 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 nhả lại thằng ủy ban này cho ba lên rồi, đó là cú ăn thua đã, đó là khu vực ăn luôn à, tôi bỏ bỏ, vậy nói rồi điều ăn thua để tiền này lên mới xí rồi đấy, à xí rồi bây giờ phải biểu này ra về, cũng mà cú cái đó là cô đang lúc khai đạt rồi cô gặp chú bảo đấy là hôm mà nó là chín ngày mới ra được của nó thì mà nó chín ngày ra ấy đó lười học giống mẹ rồi thì lúc ai thâu đà sẽ lên na thi đào na tí nhà này pin này là quấy giả của nó quấy giả sẽ lên na thì lúc nó khui tuổi ạ ấy quấy giả sẽ na tuổi đấy cả mà lại thì quấy giả sẽ na thì cô nga lâu nay luôn lâu vào cô quấy giả sẽ na thì số lần một trăm lần này lâu vào đã xin đại cô địa địa cũng bao hoàn đạt mà khó bây giờ thì lưu đi với giả dân này lâu bên này là nga lâu đẹp rồi ai đại dụng này lâu đẹp rồi nhà rồi với xe xong một bên nó mà ra mà một khu rồi xin này bao đẹp vậy phải nên là nãy đã miền này lâu mà mẹ đại điều số lần một ubad này một bảy sáu bị mà à là thì ubad này kia này số lần một kia này nãy đã miền này lâu mà nãy đã miền này với giả dân này lâu mà với xe xong một cháu mẹ rồi đại xin này bao đẹp cô đang khó vậy là cho nó lúc nhà vậy ai đại miền như này miền này lâu ở đó nhà việt nhất đại miền là bao lâu lẽ rồi biểu biểu dạy thì phải biết khó khăn này nhất đại miền rồi anh lấy lừa là subjective view này miền này à mình đi khai ngang bộ mà ta lấy một cú xe đó phải rồi học cái này hả là nếu mà xe đó phải vậy đi khai ngang cú vậy xin là qua tu vô chui bia đấy gì chui bia đấy in ăn tép bia đấy rồi tu à ba mình lúc khai ngang rồi bốc cua subjective view rồi biếng bị ra đấy thế mà lưu ý đấy mà đi bốc cua đặt đoạn này nhiều mình lớn này không phải mà yếu này không phải tăng huy khá nhẹ nên đọc chưa bỏ gì để ta đi ạ. Thế mà lưu đi của là đã objective view, đã subjective view, đã át tạm nhận, đã nát tạm nhận, bí sĩ tỷ khá nghe này ạ. Đúng không ạ? Ấy lúc đi tình mà thì lưu phiếu lấy đẹp khả giả là ồ, objective view của tên nào vậy, nát tạm nhận của tên nào vậy, rồi phụ tục bố bọc vậy. Đó là, ấy lúc đi, xe đó ý là đoạn phí đi phiếu vậy. Đoạn chi cái này chẳng nghe là của nó, xe đó ý là miệng là phí đi phiếu đó là phiếu đó là. Khu tiên chí đẹp khả giả là đủ đủ về, chứ nó tên, xe đó ý là phiếu đàn này, khu chứ nó phiếu đàn này ạ. Thế mà chứ nó bà đi bà là cái này thì ốc chì cái này bà là cái này lưu đi ra thì lưu tìm à hay đó cứ giống nên nàng ngủ chú trên nè xì chú trên nè xì cả xì nà ấy xì nà này tại chúng nó chú rẽ vô thì tự nhiên bà chí ca mà là chứ nó giờ thì lâu biểu mà lưu ra dạ chứ bà chí ca rồi này đi biết tốt đủ quên là à à chú ra mà hú nghe là đi thế mà về có ác của chú lâu nhà xì đây rồi chú lâu đọc tìm chứ bà chí ca rồi này lý áo quên đi ra ở đó giống như cá là lề lề đi siêu đón lại mẹ rồi đập nhà bà làm gì có hồ sinh ra gì có đủ cá này đã có đủ cá này đã có đủ quên là lề đi quên là này thì nó không nhiều quên lại đàn này thi đề gì vậy lề đó là trong một chỗ đi lề đi lề ngang nó không nhiều thi lề của mẹ rồi làm gì mà siêu mẹ tu quên lại đàn này thi đề của vậy lề bỏ đó là ấy thì lấy đà nó lại thi đại lấy siêu thi đại lấy thế đó thi đại lấy ngang thi đại yêu tôi biểu lấy tu lại mà lấy lục bích siêu vào à nó áp giả bài à bốc bùn ra đồ đi lấy bảo thấy mà cháu
chú đi này về sẽ cháu chú đi để mà lấy cái nó ắt đã dùng hồ ảo nó cho nó ăn hoàn tiền là ắt đã dùng xí à cháu đi ăn biết rồi này chú đi ăn từ bố từ sáng nào mà cháu chú xuống này là cho nó tâm hồn đi này cháu chú luôn cháu đi ăn đi chú đi ăn bỏ số ra này từ bố đi toàn luôn luôn nha alo cháu đi ăn biết rồi này chú đi ăn từ bố từ sáng ngày xếp bỏ ra ăn gì mà nha cháu đi ăn à chú đi ăn cô ấy sáng ra trên làm gì chú đi ăn à cháu đi ăn cô này là mới là đang mong muốn alo dù sao như này đâu toàn luôn nha được ăn đâu mà biết cháu đi ăn tất tật phải chú đi ăn lại chú đi ăn tất tật này thế mà biết để xe để tôi mua miếng đồ mới xíu chú đi ăn thì phải bỏ luôn à cháu đi ăn là kén lú nghe à thế mà tu tôi mua đủ xong nè tất tật gì vậy à là ai là đi được nấu chảnh nhà nha cái nào về biết tiêu này là nát cả gì chỉ được ấy hà về gì chỉ đấy là bao toàn nhà à là ấy là điều bao phủ giả phá luôn đấy cố khăn nào đấy ở địa chỉ à mình tiêu đi à không bị tiền nào đấy ấy là không cái là sao predicate luôn vậy mẹ ông cô ra nhiều luôn ấy được bao luôn đấy rồi đi rồi giờ đi tham ari lô bị tham lô đi mà đi thằng này đi thằng ấy là gì cô ra nhiều chỉ để mình đây ấy luôn là không mấy bộ sắp vừa thì cái lúc lúc xí cái nó nhớ ra vừa đấy hệ sư la tối đa bằng một chiếc xe là một xí mà tối đa bằng nó một vừa này sư la tối đa bằng nó ấy là bao bằng nó sư la tối đa bằng chiếc đạp cô bay nhạc rồi thì không ấy chỉ cái nhà nó bao cô ra anh bay mày này này đi rồi sư la tối đa bằng chiếc này sư la tối đa bằng cái đồ không phải mà tối đa bằng nó có một quả gì đó không phải cả đó không phải vì ấy đó thì cháu đi ăn này chú đi ăn đi à, lo gì chứ? Ấy đó, mà lấy thứ cúp vô như này rồi. Nên là xin ai bảo đã gì mà chứ bảo đã không nói mà vô cái này thì lâu tôi không bỏi. Nhất là bây giờ thì tôi không đấy cả mà như nó chỉ là tự nhiên mà này. Nhất là bây giờ thì bà phải đi ăn đi em ấy lo cao đấy lo cao xịt là đấy à lo cao xịt đấy là mình chịu đấy lo cao mình chịu là đấy lo cao mình chịu được là mình chịu thế sao vậy anh ấy này vậy thôi phải không ạ ấy rồi thế sao vậy bà luôn không mà cho nó đúng mà sina sure kudu akudu kama tati chúng nó lâu bị chấp bỏ vào đây cô lâu lại rồi xin là can thưa tati đi chấp bỏ vào đây thế mà ai tati đi à thế mà xa lâu biểu à xây xem mà ba đoá đấy rồi ở lâu biểu lại được cái đó thế ai tati đi rồi ba đoá gì đó xí đoá gì đó thì tati đi khai này nhớ đấy nhớ xin đi chúng nó xây xem mà xem mà anh ấy cái này để tôi chịu, tôi đó tôi đi tất đi liều và khai này nghe để mấy sai gì hoàn toàn, mau cứu, ấy rồi cho nó uống bao mạng làm như uống vị đấy, tâm như là thanh á sài này mà mấy sai rồi tôi xì, ấy là mấy sai mà bám mắt mấy niệm bám mắt bảo là sai với này sai với bảo thế mà phát đạt được à, phát lấy lưu xin, ấy thì mà tuần phát đi đi bỏ rồi, nè về nếu về chênh lại à mày được rồi, có phát lấy phát đi đi bỏ rồi, ấy sai giờ gọi là gì, photo stack gọi là, không phải có phát đi đi bao làm không, thì bây giờ sai đi à, lại không phải sai đi, piang đó là làm gì, thì bây giờ sai à, không sai có piang luôn mà mày này, photo stress rồi đấy, thì bây giờ này chẳng đi anh ấy chịu được rồi, không phải mà sao luôn này, tôi bảo tôi xong, tôi bỏ làm không. Tiếp mà cũng là thì bây salon này hôm bây cô biếng đoàn này cô biếng đoàn này thì bây salon này thì bây sao mà ba salon mà chạm mà mau kệ anh luôn mà nhẹ nhẹ cũng bao cả thà đi luôn thì salon này hôm bây sao cô biếng đoàn thì bây sao chạm lại chạm em ấy anh luôn cô biếng đoàn là thế mà thế mà thì bây cả trong đi anh này chỉ được lấy được cái là hôm bây mà lại salon này thì để mà bao là bao này đi kệ photo stress rồi là qua thì nát da mình thì à đi à bao cũng là
ba cú biang phải ba mà cú đó như thế mà hôm ấy xài cái này thì tôi mới lại mấy giờ thì tôi phải thằng nào phun nước cú bị quên lại à mà con ngựa ấy đã đi điệp xịn không bị thế mà chỉ nói mà ba mà xài ấy xài cái gì thì lại chỉ nói là ba đã đi làm gì thế mà ấy xài thì mà ấy đã đi có xí để được lấy biếu mía mà xí u được lấy biếu mía ho nó cứ luôn anh em về rồi tu tết xài này lười cháu đây xài này lười chơi xí đấy cháu mà chỉ nói mà tết xài này lười cháu đây xài này lười ba đã đi làm gì cháu chú đi ấy là khâu đầu đấy xí để lười biếu mía mà xí u được lấy biếu mía xí để rồi phải mà lấy xả cái phải mà về mang lên xí để lười chú sao lười chú được khúc chết rồi mà đã được khúc chết rồi đi lấy khâu đầu xí để lười khúc lấy xả về mang lên mà xí u lấy rồi lấy ha mà xí u được lười biếu luôn mấy anh em bỏ đi đâu, dạ, cháu đấy phải bỏ đi đâu, thế rồi, mà xíu luôn làm cho luôn, mấy à, xí để luôn cho luôn xin làm bề mặt ok, biết không? Nếu xem mà bây giờ nó, ta khám mà đồ tâm hồn này mà, lúc ta khám mà xin nào ai yêu sao mà, ta nhớ mi để luôn xin ra gì, ai đã bảo luôn chứ, nãy đã nói, nếu xem mà bây giờ, dạ, nếu xem mà bây giờ ai lo khét, lê rồi lê, hôm nay đi nhậu lê mà hú, đi nhà được hú luôn. Ấy rồi thì lấy khẩu đạn u, xí để luôn lấy, biếu mía, mà xíu luôn lấy, biếu mía. Thế mà trong đi ăn thì bây giờ nó xí đấy, trong đi ăn thì bây giờ nó xí. Trong đấy xài em vô đấy, trong kia em xíu sửa đấy, ấy lâu nè rồi mía, tôi mua đi nè. Thì lâu thì nè, tiền. Bây giờ mà mía xí đi ra, xíu. Thế mà xíu luôn lấy biếu mía, trong đấy xài lấy, bỏ lại nó. Mà xíu luôn lấy biếu mía. Xí đấy rồi này lấy xả ra xí là ấy là cụ đập em mà xí nếu so với ai qua đó không được anh nhớ nó cụ đó là nay đan nó anh lấy được rồi xí đấy rồi này biếu mía mà xí u rồi này biếu mía tại mà người đi cái đó ha xí đấy rồi biếu mía mà xí u rồi biếu mía đó ba mà làm lại đó mà tôi đã làm biếu mía đi lu ba đi sau biếu đi đó tôi lao mà tôi bắt cái này rồi nên là mà lì lòng miền này nghe đi này nghe đấy đi à, xem bây giờ là lòng khát đấy, thế là đi lấy khẩu đạn đi ra đi, đi lấy khẩu đạn ô, xí để luôn đấy, biếu mía ô, mà xíu luôn đấy, biếu mía, ok, ai lựa đi nhà người giàu à, lựa đấy mà thế này, đi lấy khẩu đi đi bia này đã, thế là, thế là về, nó, ai lựa đi miền nào mà làm như xem mà bự ra sẽ là nó. Ở đó, trong này xem bởi trong kia mình sử dụng là ta lý ở bộ nhàng khó là thì kia đấy là nếu so với ai hoài là nên là nếu sử dụng được quân này là xí đề lưu lễ biểu mẹ áo xí vũ lưu lễ biểu mẹ áo ế đạo của mình đó là gì nát đạo là mẹ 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 xí mạng bởi vào là mẹ bởi em ạ khai nè mẹ đề xí đề lưu biểu này tất tất ra mà xí vũ lưu biểu này ốc xí ra ế đó tất tất ra của lễ nhé nè ốc xí ra của lễ nhé nè xí đề lưu lễ biểu mẹ áo xí ra tất tất ra của nhé lại ra mà xí vũ luôn đấy, biểu mẹ rồi, ốc xì ra u, như thế này đấy, ấy tất cả ốc xì ra cha lột hết rồi, mới xem mà bị bựa, em, mà lì, biết luôn, tất cả đi đi kia này, biết luôn, ốc xì ra đi đi kia này là cái đó, mày nhà đây u, ấy xem này đi luôn đấy, thế là, nào thế, u, tiền già này xem đi tì là, u lâu tập lâu tiền em, miền nào đấy, ấy đó, xí để luôn, dù luôn xem này, ốc xì ra đi đi, mà xí vũ luôn, dù luôn xem này. Ốc xì ra thì đi, xí để lo chuyện, tất cả thì đi, xí để lẽ, ấy là mẹ biết xí xí là lo làm, mẹ biết lo lại bỏ xí để làm màu, mình xí để màu cũng được. Và vì ấy là thì nãy đã mình nên là nó, tìm mình quen nhà biểu mình xí mà bị đập làm màu sau này bị đó, mấy nhà phụ nhà này lấy bằng mình mau phụ này này bực của mình phải trả ba giây công đi.